Саска бул кемеч угаан каз бидди булчут охурду конгосто белемне насыджар булокта ху салдан улун бастын булчуттара билийлерин күрүйлерин үллесте кыяктарын тургутуа төрдүстүгүнүн ытылла булчута көрестере муһуннулар. Тыңаана күрөктеге кекке сылларга бастыгынан биллер команда эмие иннин кимиха да билбете. Жаэрэ уолаттар айбан аллара сүрдүлэр. Икки кие аннинан карсы соох муху тоготаньер, үхүс күржанан кары растан өрі хыяқтынар. Тыңаханнақ тіртелі қортула хүлі күрағын 4 минуте 16 секунделен түміктен бастықтың кіттар ұхын көр хамандыта бастығы ресетісті. Үйе болан тәхиге қолуыр бастығы күрақты хейбет маннык. Атай соға тоқты күрақты хайртақ бетті. Урук-уруккаттан күрақты спиданье барым бұл. Бастағыны күрақты хейге ажыранилар. Ымчы саны хы таңы күрағар түрген тұттынулақ ымчы самандатын челені түрден төт сөкінделен сатын астолғы ұрбутын сөға көрділер. Маны сәрге әр қоғынлар пневматическе біттепкенін цылы ұты бұл сөкінлерін тұргұтуға викторина, бұл түкенлерден сәрген сәйінет күрді күрәқтерге елін кәлін төхістілер. Тоған қатан ажықтан кәлбіт бұлчыт Аллауының оттан жайын орғытыр сүрін сұрықтақ. Жақы мандалар уаттырын оттан бедерлі ұлырын ұрын, кем қайдақ немалағынан тұтту қапты кітанаға болылар. Аллауын оты өрі күйдәкчіленен, қытыра кітастан бедерлі ұлы түрген үлгәрдік өргөн тағысты. Бұл үкі тәгіллің ұлыс бастыңларын ұмчыз қамандытын көйті болылам. Бұл напарнием, Мигалкен Сергей, болан көшер отупы дыратты бәйбіт, тас күріқтеге айыккен күтті бұд. Оны пака ұлысқа инебидің берелік бұд. Күріқтеге ден сылтын сыл әбілден яқта. Ол ең жондар бұлейін саңа кәббіттер үйерінден әхил ұжы шөй саперниктер болықтыры жаған бұд. Күрәғі түміктері стафетаға болтарын көттірмары солғыр бұлжыттар бұлтыры бұсталарынан арас мәхейдері тұран бейтәкке кәлелер. Онан қатығылақ күрәқ түміктенен кайылағынан үйіс төгілін ұқсалақ бұғымайға ғамандыта атынан республика тахмығар барар үрдік жескеті кестілер. Ольга Шапилева, Петр Арганов, Саха телевидениеде, Узалдан.